Nyob zoo tsoom kwv tsoom tij thiab tsoom phooj ywg sawv daws, cov ntxim hlub hmov tshua sawv daws na. Kuv hais rau nej hais tias hnub no kuv los tham ib nqe lus rau peb sawv daws coj mus ua kev kawm na. Txawm nej mloog tas nej yuav nyiam los nyob ntawm nej, nej ho tsis nyiam los nyob ntawm nej, nej yuav chim rau kuv los nyob ntawm nej, kuv tsis muaj txoj cai yuav los txwv nej, tab sis kuv tsuas tham raws li txoj kev ua neej xwb. Yog hais tias, kuv hais no rau nej na, yog tias yus yog ib tug txiv tsev na, yus muaj txwj muaj nkawm muaj neej na, es yuav xiam plias txoj kev mus ua qab rooj mus tham hluas nkauj Nplog teb, nyiag ntshis tau poj niam paub txog tshav ntuj tim ub lawm, yuav mus txiav paj txiav xais nyiag ntshis, muab cov poj nrauj poj ntsuam khawm thiab muab pw ntxeev tiaj khwb rwg, txiav paj tas tseem txiav neeg thiab no ces, es yus muaj txwj nkawm khov kho nyob nram zej nram zos muaj lub neej zoo no ces qhov no kuv hais rau nej na, kuv mas kuv tsis ua li ntawd tab sis kuv tsis paub tias nej cov txiv neej no feem coob nej nyiam poj nrauj poj ntsuam thiab nyiam poj niam heev. Yes. Tiam sis qhov no nyob ntawm kev txiav txim siab, nej tsis me nyuam yaus, peb tsis me nyuam yaus, kuv tsis me nyuam yaus lawm, ces nyias txiav txim siab rau nyias liab txiv liab txiv os. Tab sis kuv xav mas kuv lub tswv yim mas kuv tias nej txhob ua zoo dua. Yog nej mus nyiam thiab mus qaug rau yam no no ces tsis ntev ces nej tsis muaj chaw dai xi kab thiab nej mag paib daj paib liab los nraub qaum. Thaum nrog daim paib daj paib liab ces qhov no yuav poob mus rau tub ceev xwm thiab txoj cai yuav los caij tsuj nej. Mas yog li no mas cov poj nrauj teb chaws no lawv tsis ruam na. Koj mus teb chaws Nplog mas koj tseg tseg ib xyoos tau qhov yog nyiaj laus nyiaj xiam hlwb nyiaj mob no mas koj coj mus ua si rau lawv mas koj txog tid mas koj niam ua tus me tsab ntse muaj nyiaj kawg tab sis koj rov qab los tos nyiaj xiam thiab nyiaj laus noj xwb. Ho teb chaws no cov poj nrauj poj ntsuam mas lawv tsis ruam lawm thiab os. Lawv tham koj mas koj zoo nraug, koj yuav tsum txawj hlub lawv, txawj hais lus, txawj pab lawv no mas koj txawm tsis muaj nyiaj ntau los lawv tham koj. Ho yog koj tsis zoo nraug kiag los qis taub do hau los yog koj muaj muaj nyiaj lawv ho tham koj thiab no na. Mas nyob teb chaws no nws muaj ob yam os. Lawv tsis zoo nraug lawv tsis nyiam koj, koj tsis zoo nkauj zoo nraug lawv tsis nyiam koj tus neeg tab sis lawv tham koj yog vim cas? Rau qhov lawv xav siv koj cov nyiaj thiab lawv pom tias koj muaj nyiaj, lawv xav tau koj poj nyiaj. Ho yog koj zoo zoo nkauj los yog zoo nraug koj tsis muaj nyiaj tab sis koj siab zoo zoo koj pab pab neeg es koj tsuas tias nyob txaus noj txaus haus xwb no ces lawv ho tham koj zoo thiab os. Mas qhov no mas kuv hais rau nej na, peb cov me txiv neej nyiam nyiam nkauj mos ab, nej xav zoo zoo na. Yog cov tsis muaj neej ces lawv mus ua lawv, cov pog laus txiv tuag lawm tsis muaj tus txwj tus nkawm ncaim ntev lawm nco nco nqhis yuav mus sim mos ab yuav mus khawm mos ab seb puas tsw mis qhov ntawd lawv teeb meem. Ho yog koj tsis muaj poj niam koj txawm ua ntxeev ua nphau ib xyoos koj muaj peb lwm kuv tsis hais koj, kav liam koj, koj siv koj nyiaj xwb. Ib yam li cov neeg quav yeeb quav tshuaj no lawv haus lawv khwv lawv haus lawv quav yeeb quav tshuaj pw qab ke pw qab choj lawv teeb meem kuv tsis hais. Tab sis cov lus no kuv hais rau nej coj mus xav hais tias yog koj muaj lub neej muaj txwj muaj nkawm, muaj tub muaj ki me tub me nyuam tsim txiaj ncus, txhais los doctor tub los yawm ua hauj lwm tau nyiaj zoo, ua hauj lwm no muaj suab muaj npe rau county, state, rau hauv lav no ces nej yuav tsum xav zoo zoo nej mam ua na. Tsam ib ntsis tsis tau chaw nyob thiab tsis tau kev dai xwm kab na. Mas coob tus kuv cov phooj ywg yog mus ua hom no muaj neej khov kho tseem mus ua luab sab hom no, mus saib yus tus kwv khoo yus, yus tsis khoo yus tus kwv, raug lawv tus niam hluas dag yus ces yus mus vwm ces thaum kawg yus los txog tsis muaj neej ua. Yus ua me tub me nyuam no tu siab tas ces lawv hais tias, kuv txiv, koj txhob cem peb os, qhov peb tsis hlub koj pab koj tsis xwm yeem vim koj twb tsis hlub peb niam ne. Koj vwm rau txoj kev mos ab koj muab nyiaj mus siv tus ub tas, koj twb tsis hlub kuv niam. Qhov no peb tsis hlub koj, koj txhob tu siab no. Kuv pom coob tus txiv neej raug qhov teeb meem no muab niam loj nrauj ces tub ki loj cuag zog tag ces mus vwm rau niam mos ab ces thaum kawg ces ho tos tsis tau niam mos ab tuaj, ces poob nyiaj tas txom nyem tas, yus plawv ho yuav nres. Ho tus ho los laus lawm tos tau tuaj los niam mos ab tsuas tuaj nrog koj nyob plaub xyoos peb xyoos plaub xyoos ua tau ntaub ntawv niam mos ab ho mus txiav paj ces txiav neeg, mus ua hauj lwm ces mus ua neeg lawm. Ces thaum kawg no ces koj los laus ces koj plawv nres thiab koj stroke ces koj cia li mus paj tag lag thiab mus tim zos tshiab lawm. Mas qhov no nej xav os, nej coj mus xav, cov muaj lub neej muaj txwj nkawm es luab sab, tam sim no cov los qab nyob hoom, tsis los qab nyob hoom ces plawv nres, plawv tsis nres ces vwm, tsis vwm ces tsis muaj chaw dai xwm kab no na. Mas yog no mas muaj coob tus ua li muaj txwj nkawm es ua luab sab li no mas rov qab los txog ces cov me tub me nyuam npuab kiag leej niam. Ces me tub me nyuam cuag zog tag ces lawv niaj hnub yuav pib nyob rau leej niam mus yos rau mus ncig rau ub rau no ua si lam hlwb ho koj ces tseem muaj ib tug nyuag mos tuaj puag ces muaj cov me nyuam xya yim hli ib xyoos ob xyoos ces quaj nkauj nkej nkauj nkej ces 2 moos 3 moos tseem sawv los rau koj pub mis thiab hloov pawm. Ces qhov no lawv tseem mus txiav paj txiav xam tso yus tseg ces yus plawv nres na. Nej khaws cov lus no cia, xav muaj lub neej ces ua neeg zoo, xav ua neeg phem ces ua tam sim tau tam sim, ua neeg zoo ces ua ib sim na, ua ib sim neej na. Es peb mam sib ntsib dua na mog. Thov kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo, kom txoj kev phem ntaus yeej txoj kev zoo es tig los ua niam zoo txiv zoo na, es hlub me tub me nyuam thiab muaj neej.